¡Yo te gusto! No va para mí lo que vos decís, pero lo repetís aunque es mentira. Una se pira porque mienten los rabiosos. ¡Qué mentirosos! Quieren decirme que donde vivo somos todos asquerosos. Pero te cuento, las calles, las zanjas, las ventanas, la gente que mira lo que mira porque es mentira. Porque vos se lo decís, pero yo paso y dejo a mi paso lo que rezo. Y todos somos mucho más que eso. Zapatos, zapatillas y carros, carretillas. Y dedos en el culo, pero es falso. Como es el paso que mide la distancia de mis pasos. De mis pasos. Todo me lo banco sola, todo me lo busco sola. No escuchan lo que digo, no escuchan lo que canto. No escuchan cuando el mundo poco a poco nos va echando. Todo me lo banco sola, todo me lo busco sola. No escucho lo que dicen, yo escucho lo que cantan. A mí el mundo me dice que la gente nunca cambia. Y nunca cambia. Lo tengo visto, buscaste mi ruina. Decir que soy hermosa, maravillosa, como una cosa que se destroza, zapada rosa. Te abro las piernas, te niego la torta. Decir que es lo único que importa. Si sos marmota, me rompe demasiado las pelotas. Porque es mentira, es todo falso. Soy puta enfermera, soy rata, ratera. Soy un alfajor con un ombligo, vení conmigo. No tengo nada, lo tengo todo. Soy más que ellos, soy más que todos. Porque es mentira. Mi cintura. ¿Fui yo? No, es ese asiento blando del orto del colectivo. ¿Desde cuándo decís el orto? Ustedes me contagiaron. ¿Y este? Jalo. ¿Viste que esta paleta es puro cartílago? Es paleta. ¿Qué te pasa? Nada. Para mí también. ¿Siempre está todo bien para vos? Cómo me duele la cintura. ¿Qué asiento del orto? Del orto, del orto, del orto. Todo el tiempo, dicen ahora. ¿Y lo del préstamo? ¿Qué vamos a hacer con el préstamo? ¿Qué vino por eso? ¿Lo viste ahí abajo? Le voy a decir que espere. No te van a esperar, Joaquín. Sí, le voy a decir que no se espere. No te van a esperar. Mañana voy a hablar con el banco. ¿Qué le vas a decir al banco? Joaquín, te vas a sentar para sentir el aire acondicionado. ¿Qué vas a hacer en el banco? Algo vamos a hacer. Pero si no tenés plata para hacer algo. ¿Es mucho? Cuando tu papá quedó adentro, yo me quedé sola con ustedes dos. ¿Qué iba a ponerme a trabajar? Tu papá ahora es colectivero. ¿Qué crees que paga una deuda? ¿Es gratis? ¿Te pensás este lugar? No. No hace falta hablar de eso ahora. Siempre tenemos que resolverlo. Vamos a resolverlo, sí. ¿El pan es de hoy? No rompás, ¿sabés qué de hoy? Ayer estaba duro, ¿eh? ¿Y los otros?
Están en obra. ¿Lejos? Berazategui. Nos metemos los sándwiches en el culo, boludo. Otra vez sin mayonesa, ¿eh? Dijiste que no te gustaba la mayonesa. No, dije que me caía mal con los sándwiches de salame. ¿Te vas a llevar o no? Sí, voy a comprar. Ah, bueno, comprá entonces. Estos sándwiches son un chiste, boludo. Tu vieja está re buena, pero cada vez cocinas peor, ¿eh? ¿Qué flasha, gato? Hablaste, mudito de mierda. Che, ¿y lo del litoito cuándo sale? El viernes. ¿Y cuánto me cobran el fierro? Pipa le dijo a Yuka que vos no entraras. ¿Por? Yo te aviso nomás. Quiero hablar con el Yuka. Ah, pará. Yo te lo armo. ¿Ahora? Pará, yo te dije, yo te lo armo. ¿No podías ir al chino enfrente a buscar un taller de mayonesa? Quería verte. Pesado. ¿No me crees? Si te creo cualquier cosa, larga. Ay, larga. ¿Hablaste con la Vicky? No, no me atiende el teléfono. Hija de puta, que es tu ex. ¿Vos le tenés una paciencia? Por mi hija, Dobo. ¿Qué querés que haga? ¿No crees unos zapallos que dicen al mío, pero son tan especiales? Hacho miserable, ¿viniste hasta acá por la mayonesa? El chino estaba cerrado. El chino estaba abierto. ¿De dónde lo sacaron? De la calle. Dale, dámelo. ¿En serio? Llámenlo al dueño y dicen que se lo van a devolver. Igual no tiene chip. Ah, sí, tienen toda la suerte ustedes. Tampoco tiene chip. Dámelo. Dale. Ey, déjense de joder los dos. Vayan a cortar paleta y queso. Dale. Le dijiste a Yuka que me dejara afuera. ¿Afuera de qué? ¡No te hagas el pelotudo! ¡Qué groso, boludo! Mirá, mirá, se tira en la estratosfera, boludo. Mirá qué huevo que tiene, boludo. Mirá. ¡Qué joder! Necesitamos la guita. Bueno, loco, qué sé yo. Si Yuka no te quiere la banda, por algo debe ser. Nati, 39.000 kilómetros, boluda. La puta madre. ¿Fuiste vos? No, no fui, boluda. ¿Por qué no me chupa la pija? Córtela, Cuando la encuentres, te la chupo. Dale. ¿Cuánto me cobra para chupar la pija? Cortala. La Patri por 3 gambas me la chupa. Por 500 te la chupo. 4 gambas ya. Por 500 te la chupo mejor que esa perra. Está nomás, 4 gambas. ¡Chala, pipa! Rete, va. ¿No tenés 100? Bueno, 4 gambas. Dale. Tenés chisito, dale. Ven ahí. ¿Qué hace? Yo la pijita no se la chupo a nadie, ¿sabes? Devolveme la guita, entonces. Vos le dijiste a Yuka que yo no estuviera. Aguantá, Nati. Pará un poco. ¿Por qué me garcan? Más vale, boluda. Si te la pasás peloteando, ya sé cagada. ¿Vos no aprendés de tu hermanito? Yo le voy a hablar a Yuka. Anda a hablarle, te va a romper bien el orto. Veremos. Dame la guita, devolveme la plata. ¿Qué mierda hace? Préstame 100. Che, lo hago. ¿Qué onda? ¿Te lo cambiaste? Sí. ¿Es de oro? ¿La estrella era de oro? ¿Y vos cuando viste oro? Marisa tiene una de oro. ¿Quién es Marisa? La novia de Pipa. ¿Y esa? ¿Por qué no la vi nunca? Encima, el Yuka se la arrancó en una discusión. Me estás jodiendo, pelotudo. Me pió la boda. Es un tarado, mentira. ¿En serio? Igual vos no hablés con el Yuka. ¿No? A mí no me van a cagar. Deja que hablo yo. ¿Y ahí? Sí, boba.
¿Qué están fumando, porro? ¿Y ustedes qué están garchando? ¿Qué te hace la viva? ¿Qué pasa? ¿Estás caliente con Nacho y te la agarras con papá? ¿Y a vos qué te pasa? ¿Estás caliente con tu hermano que te quedas en teta? Vestite, dale. Vení, vení, vos, Seba, vení. Mueve el culo. Te tardaste de ir a buscar, ¿eh? No, ni a palo, yo me manejo. Te dije que voy a entrar. Yo te dije que no. Itoito. ¿Sabes lo que significa Itobito? No. Itobito es una palabra japonesa que significa amigos. Ojo, amigos, no amigos y amigas. Necesitamos la plata, Zuka. Tu hermano entró y bastante calladito. Necesitamos la plata de los dos. Pipa dice que vos estás bastante pasada de rosca. El Pipa es un traidor, un puto y un cagón. ¿Tenés novio? Deberías tenerlo, así te cuida. Yo tengo una novia, ¿sabías? Vos sos como demasiado... Hay diferentes planos. ¿Viste el astronauta que se tira de la estratosfera? Sí, alguien anda con eso. ¿Estará loco o tendrá huevos? Si se hace mierda, está loco. Si sale vivo, tiene huevo. Nosotros haríamos linda pareja. ¿Te contó tu viejo que compartimos más de 3 años? No, él no habla de eso. Igual sé que le demos plata, ¿eh? La plata es lo de menos. ¿Vos sos dura? ¿Como tu viejo? No sé. No parece que lo fueras. ¿Lo vas a arruinar? No. Decí, no lo voy a arruinar. No lo voy a arruinar. Si lo arruinas, te parto como un queso. Aceptala. ¿Para qué? Es lo que viniste a buscar. ¿Viste que no es tan difícil? ¡Johnny! ¡Vení!
Apuntá. Cerrá el ojo. Mirá. Una mierda. Cerrá el otro. ¡No digas agua, carajo! ¿Qué pasa? Te preocupaba por los chicos. Te haces demasiados problemas, Mari. ¿Qué quieres que haga? Venite conmigo. ¡Pelotudo que sos! Ya sabes cómo son las cosas. Sí, ya sé cómo son las cosas. Te gusta mi culo. Soy una mujer casada. Tengo dos hijos que los van a meter adentro. Tengo 25 años más que vos, 20. 14 años me lleva. Bueno, 14, 20, es lo mismo. Vivís infeliz, Mari. Por eso te digo, yo no valgo la pena. Estás equivocada. ¿No? Siempre cansado. Entrar a la cocina hasta la vuelta. ¿Un plano para qué? Si es un chiringo de mierda, boludo. No te calles un poco, guinda. Vos entrás y le decís al cajero que te deje entrar al baño. Le digo que me estoy cagando. No. Le decís que te sentí mal y punto. ¿Qué? Dale, forro, me estoy cagando. Si me dice que no, me tiro un pedo de una. Lo haces y te recobo bien a patada. No, chao, ya. Ah, ¿no me vas a dejar pasar? No me ensan. No me ensan. ¿Entendiste? ¡Está rico! Dale, chino, vamos, dale. Ya todos sabemos lo que tenemos que hacer. Queda en el mote. Dale. Tomá, vos dejá de cagarte, loco. Dale, todos sabemos lo que tenemos que hacer. Celulares, reloj, toda la bolsa. Dale, dale, todo. Rápido, rapidito. Meteme todo. Celular, reloj, adentro.
La billetera. Fíjate aquel, Pipa. Fíjate aquel. Tranquilito, tranquilito. Muy bien, así me gusta. Dale, meteme el reloj. Vamos. ¡Dale, loco! Dale, flaco. Vamos. Allá, Pipa. ¿Qué mirás? ¿Te veo algo? No. Muy bien, ¿no? Dale, dale. Déjense por arriba, dale. ¿Y esa? ¿Qué haces, güey, nena? Ponete en tu lugar, dale. Dale, dale, chiquita. A tu lugar. Vamos. Dale, dale, dale. Dame la campera. Dale, rubia, dame la campera. ¿Cómo me queda? Bien. ¿Ya me tiraron todo? ¡Sí! Agachate la puta que te parió. Agachate. Ahora me miré. Agachate. ¡Ay, pija, boludo! ¡Puta madre que lo parió! ¡Manga de pelotudo, loco! ¡La pendeja del orto! Cagá vos, la concha de tu madre. ¿Por qué mierda no te escondiste, boluda? De mierda, ¿eh? Cuando tenés que laburar, no laburás, boluda, ¿eh? Bueno, loco, era peor si me escondía. ¿Eh? Vos corré. No, me flaca, hacé lo que quieres que haga. Dale, dale, loco. Vos siempre le más pelotuda, loco. No cambia más, ¿eh? La concha de su madre, boludo. Está que lo parió, panga de vago, ustedes, dale, loco. Pisalo, la concha pisalo, de su pisalo, madre. Pisalo, madre. Pisalo, vos, pendeja de dale, pisalo. Te paro, se paro haciendo cagada, vos, loco, ¿eh? Cállate, boludo. Baja eso que se te va a escapar un tiro. Dale, guacho, baja lo que viene la gorra, amigo. Baja. No, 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 para, concha, hermano. ¡Dale, la puta que los parió, boludo! ¡Vos también! ¡Guacho, vení para acá! ¡Vení para acá! ¡La puta que te parió! ¡Me tenés de podrido, loco! ¡Siempre cagando la verga! ¡Y vos, pedazo de puto, si no vas! ¡La tenés, boludo! ¿Qué querés? ¡Acá! ¿Qué querés hacer? ¡Bajá que manejo yo! ¡Matala, amigo! ¡Matala! ¡Tomate! ¡Concha de su madre! ¡Manga de forro! ¡Te voy a matar todos juntos! ¿Y cómo va? No pasa nada, es un raspón. Cuida a tu hermana. La nena. Si estábamos mal, ahora con esto, no zafamos más, ¿eh? No van a poder. Sí, vamos a poder. ¿Ah, sí? Obvio que sí. Cállate, pendeja tarada. Dámelo. No jodas. Ay, cómo me di a la mierda de acá. Y bueno, ándate. Ándate con Nacho si tanto te quiere ir. ¿Sabes por qué no me voy? Porque yo a tu papá lo quiero.
Porque vos vas a terminar bien puta y esté adentro. Por mí no te da drama, ¿sabes? La van a devolver. ¿Pagamos la deuda? No es ni para arrancar a pagar la deuda acá. Claro, ¿no? Si alcanzara lo que querrías. Te hagas la viva. Ya está, no se puede volver más. Es peor. Hoy tenemos bailanta. Van a ir y van a comprar carne picada, 200 empanadas, 3 pollos y 10 cajones de cerveza. Vos llevas la plata, Cevita. Yo no voy a ayudar. Mira, si vos querés ser puta, sé puta. Si querés ser chorra, sé chorra. Si querés ser tranza, sé tranza. Pero acá a mí, mientras estés en esta casa, vos me vas a ayudar. Si vuelven a robar, los denuncio yo. ¿Qué pinto hoy? La de siempre, ¿usted qué onda? ¿Bailaste bonita, Seba? ¿Qué haces? Vamos. Che, ¿eh? ¿Qué onda? ¿Hay un restaurante ahí que está en Punga? O sea, estoy con hambre de plata, loco. No, ya fue, ya fue. Eso como lo que dice Yuca, perro. Pinta que se tira la estratosfera. ¿No vos qué te pinta? ¿El filosófico, gordo? ¿Qué te conviene? ¿Qué sos un negro ignorante, vos? ¿Qué sota? Un ignorante, boludo. ¿Qué me viene a faltar respeto? ¿Gordo, boludo? Apretá, ¿qué te pensás? ¿Eh? ¿Qué te pensás? ¿Que no gatillo? Gallina, puto, sobrete, tres, forre un tiro. ¡Ah! ¡No aprendes más, guacho! ¡Casi me atendés! ¡Eso, gato! ¡Qué agresividad! ¿Estás en pija? ¿Qué? ¡Que se la juega no es, pavo! ¡Pará, hermano! ¡No te enojé! ¡No, guarda eso! ¡Tomátelo! ¡Dale! Te va a pegar un tiro solo, Gil. ¡Está bien! ¡Qué revuelta! Pedazo de pelotudo. ¿La conoces a Yolanda? No. Yolanda nació en Ucrania. ¿Qué pasa? ¿Pasa algo? Vení, vení, no te enojes, vení. Te quiero hablar un poquito de Yolanda porque Yolanda recita Lugones como los dioses. ¿Quién es Lugones? ¿Cómo quién es Lugones? Lugones. En Ucrania hay pendeja burra gobierna. Lugones es un escritor argentino. Quiero arriesgar a decir en estos tiempos de paradoja libertaria y fracasada ideología, ha sonado otra vez, para el bien del mundo, la hora de la espada. ¿Listo? ¿Me puedo ir? Thank you.
pasaste bien. Sí, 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 sí. Esa me tenés en la heladera. Bueno. Vamos a bailar un poco. Permiso. Cansé de estar bailando. ¿Recién? No, no se notaba. Es más, parece que te gusta. ¿Vos la tenés parada? Ay, sí. A mis hijos. ¿Dónde? Están ahí. Pero no se da cuenta. Sí, se da cuenta. No, dale. Yo estoy preocupada, no te... te pongas así. ¿Puedo ayudar en algo? No. Ah, está bien. ¿Qué onda, hijo? Hola, pa. ¿Qué onda, trabajás? ¿Cuántas horas? 14, 15. Oh. ¿Vas a chocar? Manejo dormido. No pasa nada. Bueno, te acompaño una vuelta y te cebo unos mates. En mi barrio los pibes querían poder y yo solo pensaba que tenía que comer. Miras para arriba o miras para abajo, depende de tu mente, depende de tu suerte. Juega con el gatillo, es un camino a la muerte. Hay gente que señala, supongo porque es mala. No saben cómo vivo, cómo sueño, igual hablan. Te juzgan, te queman, te miran raro y nunca pero nunca te dan una mano. Si quieres creerles, hace lo que quieras, hace lo que puedas, pero quiero decirte, depende de tu suerte y no solo la muerte, sino también tu habilidad. Y tu ataque pisan fuerte. Tenés que creer o tenés que correr, pero solo piensa en lo que tienes que hacer. Lo que tienes que hacer. Temblando el cuerpo, ¿no? Sí. Es que la Nati y el Seba me trajeron una plata. Y yo la tengo que usar, la necesito. ¿Y Joaco? ¿Y Joaco? Nada. Si se entera, los mata. No, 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 no sabe nada. ¿Me vas a decir que no sospecha nada? Y déjalo que sospeche, ¿qué es eso? ¿Y entonces? Y entonces me iría a la mierda de acá. ¿Cree que nos vamos? No, no, no me quiero ir con vos, no me quiero ir con vos, no. Esto, esta relación se termina.
Yo sé bastante de esto. Decirle que pare. Todos sabemos todo. Con más razón. Pero el Yuka los tiene hasta las pelotas. Estaba soñando. Estaba roncando. No. ¿En serio? Soñé que Mari se iba de viaje. ¿A dónde? No sé. A ningún lugar, me parece. Se iba. ¿Te preocupa? No sé, ¿a vos te preocupa? Ella aguantó cuando yo no estuve. Punto. Vos no hiciste nada malo. No están así. ¿Qué hiciste? Dale, vamos. Vamos. ¿Las empanadas? No, dale, andate. Dale, tómatela, basta. No hice de carne, estoy haciendo recién ahora. Dale. No dije nada. Ese no tenés que decir nada, andate. Son 4 de pollo. Chao. Chao. Tenés que elegir entre él y papá. ¿Vos me vas a decir a mí que tengo que elegir? Sí, papá trabaja mil horas al día, no se merece esto. ¿Quién se merece qué? A ver. ¿Vos sabés lo que se merece todo el mundo? Las cosas pasan, nena. No seas puta. Quédate tranquila. Yo lo voy a solucionar, mis cosas, ¿eh? Yo no soy ninguna puta, ¿eh? Estuviste con él cuando papá no estaba, ¿no? ¿Qué te cambia a vos? Quiero saber. ¿Por qué querés saber? ¡Importa! ¿Qué te importa tanto? Olorcito a pata, ¿eh? ¿Se regaló y me la chupá? Cállate, Gil. ¡Ey! El Yuka tiene trabajo, vamos, dale. Nosotros no vamos. Te va a pudrir todo, pendeja, ¿eh? Decíselo vos, dale. ¡Yuka! ¡No voy un carajo! We'll be right back.
qué no fuiste con ellos? El Yuka no quiso, dijo que después arreglamos. ¿Arreglamos qué? El lomo que armaste. ¿Estás enojado? No sé. Se cae. Mañana le hablamos. No me podía dormir. Me estuve viendo con Nacho. ¿Y? Vino al bar, fui a la casa. Y el sábado estuvimos bailando. Pero no pasó nada. Estuve pensando que por ahí le podemos pedir la plata a él que necesitamos. Si te pinta irte con él, andate con él. Te estoy diciendo que pensé que le podemos pedir la plata a él que necesitamos. No sé si me quiero ir o no me quiero ir. ¿Qué, me das permiso? ¿No tenés sangre en las venas? Te conozco, Mari. Queremos hablar con el Yuka. Se fue recién. Llámalo. Dale, llámalo. Hola, Yuka. ¿Todo bien? Sí, acá está Nati con el hermano. Pregunta qué quieren. Arreglar el quilombo de ayer. Dice que quieren arreglar el quilombo de ayer. Sí. Bueno, está re motina. Bueno. Dijo que la esperen en la oficina. Vamos.
Y se va. Se va, está el Yuca. Ya fue, dejado. Y sobró nunca. ¿Dónde estaban? ¿Vendieron algo? Todo, todín, me como un chupetín. Ahora vengo. ¿A dónde vas? A hacer un trámite. Debería haber venido. ¿Me pasó algo? Sí, yo estoy complicada y vos sos un tipo hermoso y yo no puedo hacerte esto a vos. Yo estoy muy preocupada por mis hijos. Y yo quiero estar con vos, pero necesito la guita. No te entiendo. Te repito, yo tampoco no sé cómo hacerme entender. ¿Vos me estás queriendo cobrar para pagar una deuda? ¿Cómo te voy a pedir 90 mil pesos por un polvo? ¿90 mil pesos? Es una mujer casada, es una mujer grande, tengo problemas. No estoy bien. Necesito 90 mil pesos. Vos cogeme como quieras, pero yo lo necesito. ¿Cómo hago?
Nati. Nati. Vamos. ¿Qué te busca el Yuca? Ven acá, ven acá. Dale, linda. ¿Qué pasa? Te pasaste de la raya. Me voy a matar, hijo de puta de Yuca.
Al Pipa, al Johnny, al Guinda, a Nacho, a todos los voy a matar. ¿Nacho qué tiene que ver? Está cogiendo a la vieja. No es fácil matar, yo ya te lo dije. No, es más fácil de perdonar, ¿no? Vos no reatrevís. ¿Qué? ¿Ahora yo tengo la culpa? Yo le voy a contar a papá. Y ahí, cerrá el orto. Yo se lo voy a contar. No. No digas nada. Por favor. Siga. Yo se lo cuento. Estoy bien, mija. Tienes fiebre.
te gusto? Amigos igual, Pipa. ¡Para, Nati! ¿Yo te gusto? ¡Para, Nati! ¡Yo no te hice nada! Entrar. ¿Qué hiciste? Decime qué hiciste, pendeja de mierda. Baja.
Bajá esa mierda, bajá, dale, dale. ¿Yo te gusto? Dale, dale, bajá esa arma. ¡No morís una puta! ¡Es tu mamá, pelotuda! ¡No te acerques! Está. Cuando me desperté, estaba atado boca abajo y alguien se movía arriba mío. Después me di cuenta de que era el Yuka. Me hablaba al oído, pero yo no entendía lo que me decía. Y tampoco sentía lo que estaba haciendo. Me dolían más que nada las piernas y los huesos de la cara. Cuando el Yuka se levantó, empezó a dolerme más arriba y cintura y estómago. Tenía arcada. Después escuché que alguien me pedía perdón. O algo así. Y creí que me mataban. Pero volvió a empezar. Era Johnny. Me dijo que yo le gustaba. Y cuando se movió me dolió mucho más. Muy adentro. Me raspaba. Para levantarse se apoyó en mi espalda. No terminaba de salir nunca. Sentí que me hundía. Y mis huesos hicieron ruido y me zumbaron los oídos. Cuando se subió el guinda yo estaba transpirando frío y creí que vomitaba. Pensé en Dios. Y en cómo sería la muerte. Y si dolería más. El pipa no se me subió. Me dijo algo que no entendí. Yo pensé que si no me mataba, yo le iba a matar a él. A él primero. Y después a todos. Si les perdonaba algo así, sería peor que ellos. ¿O no? Lo que vos decís, pero lo repetís aunque es mentira, una se pira, porque mienten los rabiosos, que mentirosos, quieren decirme que donde vivo somos todos asquerosos, pero te cuento, las calles, las zanjas, las ventanas, la gente que mira, lo que mira, porque es mentira, porque vos se los decís, pero yo paso, y dejo a mi paso lo que rezo, y todos somos mucho más que eso, zapatos, zapatillas, cigarros, carretillas, y dedos en el culo, pero es falso, como es el paso, que mide la distancia de mis pasos.
soy esa que dicen que decís y no lo niego. A todo lo que soy yo tengo apego y lo defiendo. Y lo defiendo. Todo me lo banco sola, todo me lo busco sola. No escuchan lo que digo, no escuchan lo que canto. Todo me lo banco sola, todo me lo busco sola. Yo escucho lo que dicen, yo escucho lo que cantan. A mí el mundo me dice que la gente nunca cambia. Y nunca cambia. Lo tengo visto, buscaste mi ruina. Decir que soy hermosa, maravillosa. Como una cosa que se destroza, zaparrastrosa. Te abro las piernas, te niego la torta. Decís que es lo único que importa. Si sos marmota, te rompe demasiado la pelota. Porque es mentira, es todo falso. Soy puta enfermera, soy rata ratera. Soy un alfajor con un ombligo, vení conmigo. No tengo nada, lo tengo todo. Soy más que ellos, soy más que todos. Porque es mentira, quieren llevarme de la mano. Si sos mi hermano, decime si morimos en verano o en primavera. Guarda tu calentura en la heladera. No va conmigo que me acorrales, diciéndome pendeja, sos hermosa, maravillosa. Que se destroza como una cosa. Todo me lo banco sola, todo me lo busco sola. No escuchan lo que digo, no escuchan lo que canto. Todo me lo banco sola, todo me lo busco sola. Yo escucho lo que dicen, yo escucho lo que cantan. A mí el mundo me dice que la gente nunca cambia. Y nunca cambia.